Shalom. Shalom. Kita akan mulai ibadah kita pada pagi hari ini. Kita memuji, memuliakan nama Tuhan. Kita bernyanyi. Bersukacitalah karena Tuhanku, bersukacitalah karena Allahku, bersukacitalah karena Tuhanku, Dialah sumber kekuatanku. Tuhan Allahku sungguh baik dan benar. Tuhan Allahku sungguh baik dan benar. Tuhan Allahku sungguh baik dan benar. Hendaklah kita baik dan benar. Tuhanku Maha Kasih, adil dan kudus. Tuhanku Maha Kasih, adil dan kudus. Tuhanku Maha Kasih, adil dan kudus. Hendaklah kita adil dan kudus. Di dalam nama Allah Bapa dan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Dengarlah, Tuhan, seruan yang kusampaikan, kasihanilah aku dan jawablah aku. Hatiku mengikuti firman-Mu. Carilah wajahku, maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan. Janganlah menyembunyikan wajah-Mu kepadaku. Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku gemetar? Haleluya. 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 Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang di surga, karuniakanlah Roh-Mu yang kudus dan berilah hikmat kebijaksanaan kepada jemaat-Mu, supaya firman-Mu yang kudus semakin nyata dan berkembang di dalam hidup kami. Jadikanlah hati hamba-Mu ini dengan penuh sukacita memberitakan Injil keselamatan itu, agar jemaat-Mu semakin berkembang di dalam kekudusan. Kuatkanlah hati dan jiwa kami untuk tetap setia mengikuti Engkau di dalam iman dan kepercayaan yang benar. Oleh karena Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan, Kau gembala kami, pimpin kami domba-Mu. Berilah kami hati damai, menikmati. Marilah kita mendengarkan hukum Tuhan yang diambil dari Titah ke-5 sampai Titah ke-10. Titah kelima, hormatilah ayah dan ibumu, supaya lanjut umurmu di bumi yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Titah keenam, jangan membunuh. Titah ketujuh, jangan berzina. Titah kedelapan, jangan mencuri. Titah kesembilan, jangan mengucapkan saksi dusta terhadap sesamamu manusia. Titah ke-10, jangan mengingini rumah sesamamu, jangan mengingini istrinya atau hambanya laki-laki, atau hambanya perempuan, atau lembunya atau keledainya, atau apa pun yang dimiliki sesamamu. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita meminta kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami untuk melakukan sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita bernyanyi. Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa dan Maha Benar, Pengasih dan Penyayang, bermurah hatilah Engkau, ya Tuhan, terhadap kami. Kiranya Tuhan berkenan mengampuni segala dosa dan kejahatan kami. Tiada yang lain yang dapat menjadi pelindung dan penyelamat bagi kami, selain dari kasih sayang dan pembenaran-Mu yang tunggal. Karena itu, karuniakanlah kami ketenangan dan penghiburan di dalam pengorbanan Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah kepada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang Kupasang itu enak, dan bebanmu pun ringan. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Marilah kita mendengar firman Tuhan yang ditetapkan untuk hari Minggu ini, yang tertulis dalam kitab Yakobus pasal 4 ayat 6 sampai 10. Kita baca secara responsoria. Tetapi kasih karunia yang dianugerahkan-Nya kepada kita lebih besar daripada itu. Karena itu Ia katakan, "Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihi orang yang rendah hati." Mendekatlah kepada Allah, dan Ia akan mendekat padamu. Tahirkanlah tanganmu, hai kamu orang-orang berdosa, dan sucikanlah hatimu, hai kamu yang mendua hati. Rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan, dan Ia akan meninggikanmu. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Kita bernyanyi. Selama hidup di dunia, hatimu tuluslah, dan firman Tuhan ingatlah, kekal selamanya. Bak pohon yang baik hidupmu, lebatlah buahnya. Daunnya hijau dan teduh, ia teladan indah. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, dan hidup yang kekal. Amin. Kita mendengarkan Koor Inagamis. Nang ro pe hami, nang ro pe hami sungsung i. Marilah kita mendengar warta di gereja kita pada minggu ini. Shalom. Marilah kita mendengarkan warta minggu ini. Warta pelayanan Minggu 17 Mei 2026. Yang pertama, nama minggu. Hari ini kita memasuki Minggu Exaudi dengan topik minggu, Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Dua, umum. Anak lahir. Tuhan telah mengaruniakan seorang putri bagi keluarga Bapak David Gilbert Sem Sandro Pasaribu, Ibu Octavia Widianti Pangaribuan, pada hari Selasa tanggal 12 Mei 2026, WIK 1, NRJ 261851. B. Seorang putri bagi keluarga Bapak Pardamean Sinaga, Ibu Theodora Minawati Marbun, pada hari Kamis tanggal 14 Mei 2026, WIK 33, NRJ 171226. Orang tua dan anak tersebut dalam keadaan sehat. Yang kedua, jemaat baru. Sejak hari ini, Minggu 17 Mei 2026, telah menjadi anggota Jemaat HKBP Tangerang Kota, keluarga Bapak Roberto Maruba Napitupulu dan Ibu Seli Theo Kolodia Hutajulu, beserta satu orang anak. Gereja asal HKBP Pura Bojong Gede Resort Bogor, Distrik 28 Boskap, Deboskap. Alamat Jalan Pidana 1 nomor 15B Sukasari di WIK 13. NRJ 261860. B. Bapak Jumaris Tri Asrul Rajagukguk dan Ibu Reni R. Veronica Manalu beserta satu orang anak. Gereja asal HKBP Serdang Resort, Serdang Distrik 29, Deli Serdang. Alamat Jalan Kampung Sekarwangi, RT 004, RW 007, Kelurahan Neglasari, dari WIK 7, NRJ 261861. C. Bapak Marcel Rianto Maruhum Siregar dan Ibu Netti Korolin Hutabarat, jemaat daftar ulang yang menerima pemberkatan nikah di HKBP Tangerang Kota pada tanggal 5 Oktober 2024 yang lalu. Alamat rumah, Jalan Kehakiman 2 nomor 2C Tanah Tinggi, WIK 23, NRJ 261862. Yang ketiga, penerimaan menjadi jemaat penuh. Hari ini, Minggu 17 Mei 2026, penerimaan menjadi jemaat penuh Bapak Raja Oloan Pangihutan Sitinjak, Ibu Nuraini Polorisa yang telah menerima pengembalaan. Alamat, Jalan Melati 10, RT 005, RW 003, Tanah Tinggi, dari WIK 30, NRJ 261859. Acara penerimaan dilaksanakan di konsistori gereja, masuk pukul 10.30 WIB, ibadah Minggu siang. Yang keempat, jemaat pindah gereja. Sejak hari ini, Minggu 17 Mei 2026, telah pindah keanggotaan jemaat Bapak Andar Sonang Silalahi, Ibu Marianita Stepani Manalu, beserta dua orang anak, dari WIK 7, NRJ 1484, pindah ke Gereja HKBP Kalideres, Resort Kalideres, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Yang kelima, tidak menjadi jemaat HKBP Tangerang Kota. Sesuai dengan surat pernyataan parhalado WIK 30 dan keputusan sermon parhalado, sejak hari ini, Minggu 17 Mei 2026, tidak terdaftar dalam keanggotaan Jemaat HKBP Tangerang Kota, yaitu keluarga Marsangkap Panjaitan, Natalia Marbun dari WEK 30, NRJ 1464, karena pindah ke Gereja HKBP Rajek Asri tanpa surat pindah dari gereja asal. B. Keluarga Markus Situmorang, Ibu Dewi Sartika Hasibuan dari WEK 30, karena keluarga ini telah mengundurkan diri sebagai jemaat HKBP Tangerang Kota. Yang keenam, jemaat meninggal. Hari Minggu tanggal 10 Mei 2026, telah meninggal dunia Ibu Derban Tenni Purba, tutup usia 53 tahun, dari WEK 18. Kiranya Tuhan memberi kekuatan dan penghiburan bagi Bapak Mangantar Simanjuntak dan keluarga yang ditinggalkan. Yang ketujuh, pengkhotbah tamu. Hari ini, Minggu 17 Mei 2026, yang melayani pemberitaan firman Tuhan atau khotbah dalam ibadah pukul 8 WIB adalah Amang Pendeta Samuel Togar H. Ambarita, S.Th., Praeses Distrik 28 Borneo. Seluruh parhalado dan jemaat HKBP Tangerang Kota mengucapkan terima kasih atas pelayanan tersebut. Yang kedelapan, persembahan ke depan. Hari ini, Minggu 17 Mei 2026, semua ibadah mengumpulkan persembahan khusus di dalam amplop sebagai tanda kasih atas pelayanan almarhum Sintua Joseph Kodrat Pakpahan, WEK 18, persembahan 1A, persembahan 1B dan 2 dikumpulkan sebelum khotbah, dan persembahan tanda kasih dikumpulkan setelah khotbah ke depan. Yang kesembilan, penghiburan parhalado. Hari Jumat tanggal 22 Mei 2026, pukul 20 WIB, setelah sermon, akan dilaksanakan penghiburan dari parhalado kepada keluarga Sintua Joseph Kodrat Pakpahan almarhum, Ibu Christine Mardiana Silitonga, bertempat di gedung Sekolah Minggu lantai 2. Melalui warta ini diminta kehadiran semua parhalado untuk mengikuti acara tersebut. Yang ke-10, pelantikan panitia pesta gotilon. Pada hari Minggu tanggal 24 Mei 2026, akan dilaksanakan pelantikan panitia pesta gotilon di ibadah pukul 11 WIB. Yang ke-11, perayaan hari turunnya Roh Kudus. A. Ibadah Pentakosta pertama. Hari Minggu tanggal 24 Mei 2026, kita akan melaksanakan perayaan pertama turunnya Roh Kudus dengan ibadah empat kali seperti biasa. Pukul 6 WIB, pukul 8 WIB, pukul 11 WIB, dan 18 WIB. B. Ibadah Pentakosta kedua. Pada hari Senin tanggal 25 Mei 2026, kita akan mengikuti perayaan kedua turunnya Roh Kudus dengan satu kali ibadah masuk pukul 19 WIB. Diminta kesediaan Koor Seksi Lansia, Koor Ama Huria, Koor Ama Kantata Gloria, Koor Ama Asap Bermazmur, Koor Ina Kamis, Koor Ina Maria, dan Koor Ina Debora untuk mempersembahkan lagu pujian dalam ibadah. Sermon HKBP Distrik 21 Banten pada hari Senin tanggal 18 Mei 2026. Pelayanan full timer akan mengikuti sermon HKBP Distrik 21 Banten bertempat di kantor Distrik Serang mulai pukul 10 WIB. Yang ketiga, koinonia pelayanan persekutuan. Satu, retret NHKBP Transiamus pada hari Sabtu sampai dengan Minggu, tanggal 23 dan 24 Mei 2026, akan diadakan retret sekaligus Sertijab BPH Transiamus yang dipimpin oleh Pendeta Herta E. Manik, S.Th., dan didampingi Paniroi dan Dewan Koinonia bertempat di Puncak Bogor. Yang kedua, pendalaman Alkitab seksi ama. Pada hari Kamis tanggal 21 Mei 2026 akan dilaksanakan kebaktian pendalaman Alkitab seksi ama bertempat di gereja. Masuk pukul 19.30 WIB. Diminta kehadiran punguan ama huria, ama kantata Gloria, ama Asak bermazmur, dan semua ama dari setiap wijk untuk menghadiri partangiangan tersebut. Yang bertugas liturgis dari ama wijk 25, doa syafaat dari ama wijk 26, dan yang mengumpulkan persembahan dari ama wijk 27 dan wijk 28. Persembahan pujian dari koor ama kantata Gloria dan vokal grup dari wijk 2, wijk 16, dan wijk 37. Yang menyediakan konsumsi dari wijk 5, wijk 6, wijk 7, wijk 8, dan wijk 34. Yang ketiga, ibadah persekutuan lansia HKBP Distrik 21 Banten. Hari Selasa tanggal 19 Mei 2026, Distrik 21 Banten mengadakan acara ibadah bersama persekutuan lansia HKBP 21 Banten yang bertempat di HKBP Rogate, masuk pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Yang kelima, diakoni pelayanan kasih. Satu, Dewan Diakonia dalam rangka Idul Adha. Pada hari Rabu tanggal 27 Mei 2026, gereja melalui Dewan Diakonia telah menyerahkan empat ekor kambing kepada warga di sekitar gereja. Yang kedua, ucapan selamat dan doa. Full timer, parhalado, dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran kepada 79 orang jemaat dan selamat ulang tahun pernikahan kepada 12 keluarga. Firman Tuhan berkata, "Kiranya diberikan-Nya kepadamu apa yang kau kehendaki, dan dijadikan-Nya berhasil apa yang kau rancangkan." Mazmur 20 ayat 5. B. Kepada jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kekuatan dan kesembuhan. Firman Tuhan berkata, "Sembuhkanlah aku, ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku, maka aku akan selamat, sebab Engkaulah kepujianku." Yeremia 17 ayat 14. Demikianlah warta jemaat minggu ini disampaikan. Untuk warta lainnya dapat kita diperhatikan dalam buku acara digital yang telah dibagikan melalui WA Group setiap WIB. Apabila ada kesalahan dalam penulisan dan pembacaan warta ini, dapat dikonfirmasi ke parhalado wijk masing-masing atau ke sekretariat gereja jemaat pada waktu jam kantor. Kiranya Tuhan memberkati. Horas. Kita mendengarkan Koor Ama Kantata Gloria. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan kita. Berbahagialah yang miskin di hadapan Allahnya, dan merekalah yang Damai sejahtera Allah yang melampaui segenap akal, itulah kiranya yang memelihara hati dan pikiranmu dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Firman Tuhan untuk ibadah pagi hari ini tertulis pada kitab Bilangan pasal 6 ayat 22 sampai dengan ayat 27. Demikian firman Tuhan. Ucapan berkat imam. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada Harun dan anak-anaknya, beginilah harus kamu memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera." Demikianlah harus mereka meletakkan nama-Ku atas orang Israel, maka Aku akan memberkati mereka. Demikian firman Tuhan. Sebelum saya melanjutkan khotbah atau renungan ini untuk kita, sebaiknya saya memperkenalkan diri lebih dahulu, Amang Inang. Saya Pendeta Samuel Ambarita. Ibu yang melahirkan saya boru Sinaga. Istri saya sedang berada di sini sekarang, ikut ibadah beserta anak-anak, boru Sihite Siraja Oloan. Tolu ma dakdanak dipalumehon Tuhan tu hami, dua laki-laki, satu perempuan, dan saat ini kami lengkap di sini beribadah. Saya sedang bertugas melayani di Distrik 27, bukan 28 namanya, 27 Borneo, Kalimantan, yang mencakup tiga provinsi. Pertama, Kalimantan Timur, kedua, Kalimantan Utara, dan ketiga itu Kalsel atau Kalimantan Selatan. Jadi, mungkin salah satu distrik yang paling luas dan paling capek untuk melayani adalah Borneo. Kadang marpesawat capung do hami, Inang, tu daerah-daerah terpencil. Jadi adong do rekeningku na so apala iboto Inang Pandita, tor hupaboa do, mana tahu sangkot annon di hau i. Asa diboto unang dorman, kira-kira seperti itu. Ya. I ma partinandaan nami, ini saya kali pertama khotbah di sini, walaupun saya melayani di Resort Serpong selama lebih kurang 2 tahun. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma na di ginjang. Mulai ate. Hucampur-campur ma di ate. Saya memang lebih enak kalau saya masih, sekalipun bahasa Indonesia, tapi saya akan lebih mewarnai bahasa Batak. Kami pernah mempunyai koor yang dipelesetkan waktu di STT HKBP. Saya stambuk 89, dan berarti saya ini jubah ini sudah sekitar 30 tahun. Dan ini di rumah, bukan saya bawa ke Borneo karena ada jubah baru di sana. Ini 30 tahun, karena saya pendeta lama di kampung, inga maribak inang on na hujait nama on, nama dohot on. Karena kita diterpa sinar matahari dan hujan, makana bereng hamu agak berbelang-belang. Jadi ini 30 tahun saya sebagai pendeta. Jadi sahali periode nama hami songon molo asi roha ni Tuhan i mungkin manghobasi di HKBP. Sekali lagi, kami pernah ada satu koor, tetapi justru dipelesetkan kata-kata koor itu. Koor ama tadi, koor na jolo do on, tapi saya begitu fasih menyanyikan itu dan enak didengar. Endena i bahasa Batakna songon on ma, bahasa Batakna ma hudok. Ya. Pasupasu ma huriam di tano on. Aha do tamu saya? Sai dohot be, horas sude. Horas sude, manang na i ma i. Alai itu diganti. Kalau kami anak kampus dulu, Ya, aha ma didokkon i, diganti ma i, diganti dongan, manang na ise ma dongan on na jolo mangganti. Pasu-pasu ma huriam HKBP, ndang pola dot, ndang pola dot, GKPI. Nah, jadi, maaf yang dari GKPI asalnya, maaf ya. Tapi itu apalah, nggak pola tabuat tu roha i, ya. Boasa didok na songon i, karena GKPI rata-rata beasiswa. HKBP tidak. Itu. Jadi, kami iri, terus terang. Sebagian besar yang mahasiswa STT HKBP, sikolanta do ningku. Angka dongan pe didok do songon i. Ini sekolah kita. Kenapa kita tidak beasiswa? Sekalipun tidak pintar-pintar amat. Tetapi rata-rata yang sekolah menjadi mahasiswa di STT HKBP dari GKPI atau non HKBP, rata-rata itu beasiswa. Jadi ada, katakanlah keirian tersembunyi, terselubung di kami. Kenapa mereka yang GKPI itu apa, beasiswa? Kita yang punya sekolah ini STT HKBP. Kenapa kita tidak beasiswa? Muncullah lagu itu tadi. Pasu-pasu ma huriam HKBP, ndang pola dohot, ndang pola dohot GKPI. Nah, jadi, walaupun sebenarnya agak rasis, tapi itu mungkin buah daripada kejengkelan lah, kekecewaan waktu itu, sekitar 35 tahun yang lewat. Ya, 35 tentunya kan. Saya sudah pendeta sekitar 30 tahun. Kira-kira seperti itu. Apa yang mau saya katakan? Ndang pola leleng-leleng jamita on ate. Ya, unang sanga adong heheamu annon. Ya. Jadi, berkat Tuhan itu sebenarnya itu di satu sisi adalah bersifat individu, individual. Tetapi di sisi lain bersifat kolektif. Bersifat individual, kita membaca sebelum ayat ini, dari ayat 1, tentang orang-orang nazir atau yang bernazar. Ya. Baru disambung dengan nats ini, bagaimana Tuhan memerintahkan Musa agar Harun memberkati bangsa Israel. Jadi berkat itu individual di satu sisi dan berkat Tuhan secara kolektif di lain sisi. Maka sebenarnya setiap berkat yang diberikan Tuhan, terutama di zaman Perjanjian Lama, bahkan Perjanjian Baru begitu kental, indikatif selalu diikuti imperatif. Apa itu? Hupasu-pasu ho, asa gabe pasu-pasu ho. Tidak pernah tinggal dalam hal yang individu. Itulah kelemahan, kesalahan Korin sebenarnya, di mana Korin itu menerima karunia-karunia roh dari Tuhan, tetapi justru berhenti di dirinya. Maka Paulus mengganti kata, ya, kalau Korin memakai istilah pneumatikon, bahasa Yunani, ya, justru Paulus menggantinya menjadi harisma atau harismata. Sian i do hata harismatik. Ya, ini yang kita apakan. Baru kita melihat di sini bahwa sumber dari berkat Tuhan itu adalah Tuhan sendiri, Allah. Itu disebut karakter intrinsik. Molo didok karakter intrinsik, itu do karakter yang melekat ke dirinya. Molo so taparsangapi pe Tuhan i, sangap do Tuhan i. Molo so taparbadiai be Tuhan i, Dia kudus. Songkal do Ibana. Marhuaso do Ibana. Itu karakter intrinsik, karakter yang melekat pada dirinya. Ada karakter yang disebut turunan. Termasuk ma itu imam, malim. Termasuk ma itu pamarenta, molo tajaha di dia do tarsurat, di Rom piga do i, di Rom 12 do, itu hormatilah pamarenta na marsahala. Hormatilah, hai tuan-tuan, hai hamba-hamba, hormati tuanmu, taat kepada tuanmu. Itu. Na parpudi, ya, hai anak-anak, ya, hormati orang tuamu, terutama suami. Istri menghadapi suaminya. Hormat. I do na digoari otoritas turunan. Selain i ndang adong be. Tidak ada. Dari otoritas intrinsik tadi, na melekat di hadirion ni Debata, ai Debata do sumber ni berkat. Sekarang itu Allah memerintahkan Musa, "Hei Musa, bilang sama Harun supaya bangsa itu diberkati melalui Harun dan anak-anaknya." Itu tadi otoritas. Santabi, di hita di HKBP itu begitu kental, ndang na mandokkon itu terjadi semacam eksklusivisme, bukan. Ai ndang adong boi na mandok sesa ma dosam, manang na dilehon angka berkat marhite na menumpangkan tangan kecuali oleh pendeta. Tohonan ni imam di pendeta. Ya. Songon malim ibana tong. Maka di dalam Perjanjian Lama, tohonan itu, karakter itu, otoritas itu, huaso i terletak di Harun. Nah, ini yang kita lihat di sini, Amang Inang. Dan itu formulasinya, itu yang kita pakai sampai sekarang. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya, memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Singkop. Maka ala ripas ibana, bahasa Batakna, maaf, ala ripas ibana, ndang ripas. Ripas itu sirngom. Ya, ala ripas sempurna berkat Tuhan itu, maka sebenarnya, ai baen na perkenalan do hita nangkin, maka hudok hami horas. Biasana jarang do mandok horas, sesudah saya mengatakan itu, dame ni Debata na sumurung. Biasanya, molo hami diajari angka pemimpin na jolo di Eporusta, ya, sai didok do tu hami, molo nunga didok hamu dame ni Debata na sumurung, unang dok hamu be nian horas, syalom, dohot lan na asing na i. Ala boha, ndang adong na tumimbo be sian pasupasu ni Tuhan. Ndang adong na tumimbo sian i. Tidak ada. Na perkenalan do hita nangkin, ya, alana molo so tadokkon i dalam, dohononku warna perkenalan. Ya, makana hudok hami horas. Alai molo na minggu biasa, saya selalu mengatakan itu ke kawan-kawan juga, molo nunga tadok, ya, damai sejahtera atau, katakanlah berkat itu, apalagi unang be tadokkon be syalom atau horas. Kenapa? Tidak ada yang lebih besar, lebih sempurna daripada kata Tuhan memberkati engkau. Dan sifatnya itu holistik. Berkat Tuhan menyentuh semua. Bukan hanya berkat dalam arti berkat ansih naung taboto saleleng on, harta materi, hagabeon, hamoraon. Oh, itu dangkal. Itu dangkal. Lalu itu berkat-berkat dari Tuhan, itu dangkal. Na sambariban, i do diondolhon. Itu yang ditekankan. Kalau kita HKBP terutama itu secara holistik. Bukan hanya dalam arti sehat badan, makmur, sejahtera dalam hal-hal kedagingan, hal lahiriah. Ndang holan i pasupasu na sian Tuhan. Sonang ni pingkiran pe pasupasu sian Tuhan do i. Gogo na sian Tuhan, pos ni roha, keluarga yang baik, suami yang baik, istri yang baik, cuaca yang baik, tetangga yang baik, pemerintah yang baik. Semuanya di hami do pasupasu ni Tuhan. Alai na sering hita sai tapangido do berkat Tuhan, padahal Tuhan sudah memberikan kepada kita banyak. Sai terkonsentrasi do hita molo pasupasu ni Tuhan holan na dohononta warna materi. Ya. Gogo, kesehatan, bagian ni i ma i warna materi. Ya. Au di Borneo au pangidoanku tu Tuhan, ringkot do angka mamon. Tapi saya bukan money oriented. Saya dari Lampung. Holan sahat hami di Lampung, ndang apala songon i dope tol. Saya pendeta di Kotabumi 6 tahun, dipindah dari Jakarta. Padahal SK saya ke Jakarta tetap. Alai ro Ephorus na imbaru, Ganti, ninna. Loja au mangalo i. Hujalang imana. Ai boasa ompung, nga mangkatai didok parhalado i. Sonang do nasida hubereng mamereng ahu ningku. Ndang huboto alani aha ningku. Daong, tu Lampung do SK-mu pandita inna. Daong, maksudhu nga perkenalan tu sintua i ningku, tu parhalado. Daong, tetap do ho tusi inna. Silakan. Jadi iboto hamu barita na gaor na reha i, na turang tusi ma hami. Ndang na hudokkon ala so tusi hami gabe gaor, daong. Ya, saya mengatakan itu. 14 jom ma tu Pagaran hami, 14 jam. Kalau sekarang di Kalimantan sampai ke Berau, 24 jam. Husengaja hami do mardarat asa boi dapot pospel-pospel. Ya, ndang songon maningkir sambil hami. Maningkir sambil lapatanna tebar pesona baru laho, oh, enggak. Disi do hami. Mendengar sering keluhan mereka. Aha do na pinarsinta nasida? Aha do kebutuhan nasida sementara disi? Aha do tu jolo muse di cita-cita nasida? Iya. Kita mendengar, pendengar, lebih banyak kita mendengar dari mereka. Ditangiangkon ma nasida cukup, karena Tuhan yang bekerja di situ. Cukup dah. 14 jam kami. Makana molo disi, na hubuat di mobil, bukan orang-orang serius. Molo hubuat na serius, tamba serius au annon muse nga marjamita au, bah, marsahit ma au disi. Hubuat angka ni mobil i angka parlawak do, parhumor. Ya, bayangkan orang amang inang 14 jam. Ya. Tapi satu permintaan saya kepada Tuhan, Tuhan, unang baen au marsahit dison. Dan 6 tahun tidak pernah sakit. Padahal saya waktu di Jakarta pendeta resort, ya, dalam 3 bulan tiga kali opname. Ya, jadi mystery of life. Ndang binoto ngolu on amang inang, unang ripu hamu godang hartamuna naung santabi baru i ma tingkos-tingkos ma hamu. No. Ndang adong. Ate, ripu hamu nuaeng anakkonmu nuaeng nga beres nuaeng sude nuaeng nga simpan sude bereng hamu. No. Ringkot do perencanaan nian, tapi itu tidak menjadi ukuran. Misteri do Tuhan i. Jala misteri do ngolu on. Berdoa aja kepada Tuhan. Saya mengatakan itu. Ya, apalagi untuk anak-anak muda, berdoa kepada Tuhan. Ya, tapadenggan ngolunta. Cukup. Itu. Jadi sekali lagi amang inang, kita melihat di sini berkat Tuhan itu sempurna. Ripas. Tuhan memberkati, melindungi engkau, memberkati, melindungi lagi. Tuhan menghadapkan wajah-Nya, memberi cahaya supaya kita terang berjalan. Tingkos dalanta i, tu lomo ni roha ni Tuhan. Mazmur 119 ayat 105 juga mencatat itu. Hatami do sulu-sulu ni hatiuron di dalanku. Yang terakhir juga, Tuhan memberikan damai sejahtera. Itu luar biasa. Ya, nga dilehon damai sejahtera muse. Itu saya mengatakan tidak ada berkat sesempurna berkat Tuhan. Ndang adong. Apalagi molo adong mandokkon pasu-pasu ni tulang do amang sambola langit i, na kecek do i. Apalagi tulang na didok hea marminggu. Idi. Kecek do, molo au i Barus, 6 taon au di Barus, molo didok kecek, aga ya, Pak, na roha kecek do ho. Apalagi didok santabi, na, oh, i Pagajang muse, aha muse, Bang? Kecek baluang. Kecek baluang do i. Ya, coba katakan itu. Kecek do i. Ndang adong pasu-pasu ni tulang. Ndang adong. Bahkan saya mengatakan otoritas itu otoritas adat, enggak. Molo memang diundang Tuhan, itu baru otoritasnya ada. Ai holan otoritas hata ni Debata do adong. Bahkan filsafat itu di halak i do adong i. Kalau kita mengimani hanya firman Tuhan yang mempunyai otoritas, kuaso, bahkan mengubah. Ya. Maka sumber yang lengkap itu, yang sempurna itu, ya, ai sude do i sempurna, ya, dipasu-pasu, diramoti, paduahon ni Tuhan memberikan cahaya, yang ketiga itu memberikan damai sejahtera. Adong be na asing sian i na singkop na sempurna? Tidak ada. Tidak ada. Dan itu diucapkan biasanya di HKBP sesudah liturgi itu berjalan, mulai daripada votum, bernyanyi votum. Lain di gereja yang lain. Saya dulu pernah melayani beberapa gereja, termasuk itu GKI atau GPIB atau lain sebagainya itu. Itu justru berkatnya itu di tengah. Saya kurang tahu gereja mana, tapi pernah itu saya melayani di situ, annon pasu-pasu dison do amang da, inna bahasa, karena memang sintuanya orang Batak. Ya, baru adong dope udut ni warta dohot lan na asing nai. Kalau kita di HKBP, kalau kita sudah mendengar Tuhan melalui nyanyian memuji Tuhan, dihantar kita melalui panggilan Tuhan votum, kita ditutup melalui pasu-pasu. Borhat ma hamu. Asa margogo hita di ngolu ari-ari mardonganhon Tuhan, i do arti ni pasu-pasu, asa berjalan kita di cahaya Tuhan, supaya kita berdamai dengan Tuhan, menguatkan kita, meneguhkan kita. Itulah arti berkat di HKBP. Makanya ada beberapa gereja di Tapanuli, saya pernah di situ bergereja, ndang marjamita au, molo laho tu bona pasogit, na pe adong jubahku, saya mendengar khotbah. Saya jarang sekali berkhotbah. Sai hubege-bege do angka na di pudi do somalna, molo so di tonga, di hundulan ni korama, ya. Biasanya termasuk korama, kalau pas mau khotbah, itu keluar banyak. Di bona pasogit parrohahon ma, ndang huboto, termasuk di huria pusat ndang huboto be sahat tu nuaeng i. Ya, gabe tertarik do, ai boasa markaluar halak on naeng jamita. Ternyata mereka itu merokok banyak. Marisapi do lagi disi. Alai boto hamu, annon naeng pasu-pasu ro do sude i. I do kan? Ndang huboto. Au beberapa gereja di bona pasogit, godang do, lumayan do na kaluar i. Ya, hape firman do begitu perlu sebenarnya. Asa dipargogoi hata ni Tuhan i hita, firman Tuhan menguatkan kita. Bahkan bagian di berkat do firman Tuhan. Alai molo di bona pasogit, kaluar do i, molo nunga marjamita, apalagi muse iboto panjamita na, ah, bayo, adong marjamita inna, habang-habang do jamita ni on inna. Ayo, ayo, so binoto bayo on, ya. Ai memang unang raha i marjamita tu hami. Iya. Au nang be tusi ba, inna sintua i ma tu au, parrohahon do roha. Songon on ma torus marjamita amanta i. Huria ni Tuhanta, on masa ni Jesaya do, masa pembuangan do on. Terjadi, digosa do nasida, menderita do nasida saluhutna, alai holan tu jolo ma ibaen torus. Ya, torus. Sahat tu na amen. Ro ma parhalado i, unang be ibaen amang tuson inna, boasa? Ai so ibereng hami inna. Ya. Saya mengatakan itu. Anggo di Jakarta tingki si, maaf, sampai sekarang kali sudah, di masa nami tong do disi, ibereng ruas i do ise na marjamita pagi, siang, sore. Nga mulai dipillit. Ayo, mandosdos do bayo on inna. Ya, homo do, spesial mandok-ondok do on inna. Ada. Adong do hape pandita on memang, ala ndang boi modom i jabu. I gareja ma hupamodom-modom bayo on inna rohana. Boi do songon i. Bisa khotbah yang seperti itu juga. Ya, alai tumagon do i daripada ndang boi modom amanta i jabu, mamodom i gareja ma. Tumagon do i ate, mana tahu ro Tuhan i. Ya. Ya, kira-kira seperti itu. Sahali nai. Ya. Ingkon sasintongna ingkon singkop do i. Ai di jolo on didok do bagaimana mereka harus memang taat. Harus konsisten. Mangihuthon Tuhan. Karena Bilangan, Ulangan, Ulangan on diparata-rata ma sude. Baru masuk tu Kanaan. Jadi ndang dohononku tercerai itu adalah manang terpisah itu berkat daripada bagaimana bangsa itu tunduk dan taat kepada Tuhan. Itu sebenarnya. Ya. Alai ingkon angkuionta do. Ndang apala songon i, apalagi di Perjanjian Baru. Ala asi ni roha do kan? I do. Alai na hudok disi, adong do ruas di huria yang cukup banyak di bona pasogit itu justru hanya rindu dengan berkat Tuhan. Dipasu-pasu pandita i. Ya. Ndang apala lomo rohana mambege hata ni Debata. Ndang lomo rohana. Na paduahon, ya. Mungkin torop do di antara kita, kita ini mencintai berkat Tuhan daripada sumber berkat itu. Nah, ini masalah kita juga. Ndang tu sumberna ibana laho. Ndang tu na mangalehon ibana laho. Tetapi na nilehonna i do, bahkan ini yang paling banyak sekarang. I do kelebihan ni si Abraham. Aha ma kelebihan ni si Abraham? Dia mencintai Tuhan Allah daripada yang diberikan Tuhan. Ise? Ishak. I do kan? Ba, anggo hita songon i santabi, mauliate do. Na maulan. Anggo bereng memang tren di beberapa huria hudalani, maaf. Maaf, ya, ndang na menuduh au, alai holan mamereng huanalisa kan. Bahkan maaf, angka deba na makmur ngoluna, katakanlah tanda petik na mora, justru menghindari manumbang tu gareja. Anggo i Serang on ndang songon i ra pale te. Amin. Molo marlelang, boto pesta, ndang ro i. Ada tren yang seperti itu sekarang. Maka sai hudok do i, tolu do tipikal ni jolma parhuriaon on, parjolo pengumpul, paduahon itu penikmat, patoluhon itu penyalur. Yang banyak orang Batak adalah pengumpul dan penikmat. Alai pengumpul ma na gumodang. Ipingkiri anakna, ipingkiri anak ni anakna, ipingkiri anak ni anak ni anakna. Ya, tu siamun do i? Wah, orang Batak lah itu. Maka molo dibaen santabi survei mungkin riset, sebagian besar orang Batak susah bahagia. Ya, susah bahagia. Ala boha? Ini. Ai ndang adong jumpang jolma na bahagia rimpas kalau tidak masuk ke level yang terakhir, penyalur. Tolu do ukuran haporseaon ni sasahalak. Na parjolo aha? Dia pendoa. Jadi molo didok porsea hita ndang lomo rohanta martangiang, saya pikir itu tidak benar. Dihalomohon ibana torus tangiang, marsaor dohot Tuhan i, ketergantungan dengan Tuhan melalui doa. Yang kedua itu apa? Dia selalu rindu dengan Tuhan dan firman-Nya. Parsaoran relasi dengan Tuhan. I do mandok molo memang na sehat partondionta, lomo rohanta mambege hata ni Debata. Na patoluhon aha? Bahkan katanya ini ukuran paling akurat. Aha ma i? Adong na mamboto? Molo didokkon marholong ni roha, yes, alai aha do i, dalam arti luas do i ningku, tingki rapot nami preses. Enggak. Ada ompung yang lebih spesifik daripada itu ningku. Jala adong do istilah ni ningku. Aha ma i? Marsibasabasa. Marsilehonlehon. Tanpa yang tiga ini, na terakhir on, na dua nai longa. Nang pe santabi marungkitungkit hita martangiang. Nang pe sai manjaha hata ni Debata. Alai molo siholit mangging, dohononku, ndang masuk i tu harajaon ni Debata. Amin. Bah, songon na borat do sambari bohon. Iya. Ukuran paling akurat. Apa nama jamita honon ni, bah, kok berubah do tong? Harus berubah. Ndang pola ingkon diberengbereng halak i nilean, dohot lan na asing na i. Tapi di dalam pikiran kita, ndang sude balanjo i tu keluarga. Bukan. Ndang sude jalangjalang i tu keluarga manang tu pribadi. Ada pos-posnya itu. Selama ndang tersentuh tusan, sulit kita bahagia. Bahagia seseorang bukan menyenangkan hati. Bahagia sebenarnya adalah bagaimana membantu orang. Itu bahagia yang sejati. Itu sebenarnya. Jadi alani do amang inang santabi nangkin dison, ya, bagaimana ya, berkat Tuhan itu rimpas, Ibana do sumberna. Tetapi kita ingat juga, bukan hanya sumbernya Tuhan, tetapi juga yang menyampaikan sumber itu siapa? Harun dalam hal ini. Imam, ndang na hudok gabe mangaet tu ngadol hami. Tapi saya menjadi renungan bagi kita. Sungkunsungkun do tu hita. Renungan. Apa ya? Mungkinkah seseorang dikatakan dia benar-benar baik kepada Tuhan, bagus hubungannya kepada Tuhan, tanpa baik kepada hamba Tuhan? Tanadungkon ma jo. Cuma molo mandokkon, ai porsea do amang au i, alai alona pandita sude angka full time dohot lan na asing na i. Apa iya? Apa iya? Nunga do naeng dohonon, ndang na hudok gabe mengklaim, mamintori diri au, memang adong do hami on na lipe, adong na gale, dohot na asing nai, ndang singkop hami. Alai molo gabe bulan-bulanan do angka dohononku angka pangula gabe husuguru hana olat tusi dohononku. Apa mungkin dia baik kepada Tuhan, sementara hamba Tuhan itu tidak baik? Itu perlu dikoreksi. Ai au sintua do bapakku. Penatua bapakku, parari hami somangku, tor poda ni bapa, songon dia pe angka pandita amang da. Ya, unang jut roham tu ibana. Sintua, bestor bapakku. Itu. Jadi saya tangkap di situ, yes. Ai ndang mungkin denggan-denggan keluarga nami molo so denggan do au tu na manghobasi ulaon ni Tuhan i, termasuk tu parhalado. Burju-burju do ruas tu parhalado dison. Nah, amen. Ai do, songon i do. Tu sintua angka burju do iba. Ai nasida do halak ni Tuhan i dohononta. Saya mengatakan itu. Nah, ini menjadi perenungan bagi kita. Ya. Karena dia sarana Tuhan. Ndang adong na asing dipake Tuhan i. Ai godang do i sian doktor, profesor, tetapi Tuhan tidak memakai beliau-beliau itu. Tapi justru memakai orang dohononta ala asi di rohana. Itu sebenarnya. Ya. Baru na parpudi ma naeng dohononta. Kita diajari melalui nats ini, karena ini tentang berkat Tuhan, supaya kita senantiasa lebih utama merindukan berkat Tuhan. Ndang berkat na asing. Kalau saya flashback kepada Yakub, Yakub itu justru tidak mau melepaskan malaikat, katakanlah malaikat Tuhan, saleleng dan dipasu-pasu ho. Berkat Tuhan itu satu-satunya, bukan salah satu. Mungkin berkat na asing tanda petik, mungkin salah satu do i, atau salah dua. Tapi berkat Tuhan satu-satunya, kita harus ketergantungan. Laos renungan do di hita lumobi di angka parhalado. Makana diajari do tong hami. Kita kan HKBP, diajari do tong angka na tumua, angka pimpinan na jolo i Forus. Unang pola, na genda i ma dohot hamu, inna. Hira-hira ma i ompung, hea ma nisungkun songon i. Pasu-pasu i, na genda i ma dohot hamu, unang pola dohot hamu, dipasu-pasu Tuhan Debata ma ho, nuaeng, sogot, minggu depan, bulan depan, ro di saleleng-lelengna. Ndang pola ringkot inna. Dia do dohonon, ya sekarang. Tuhan memberkati engkau selesai. Asi ni roha, ya, asi ni roha ma dohot dame sian Debata Amanta dohot, amen. Ndang pola nuaeng, sogot, ro di saleleng-lelengna. Ndang ringkot pasu-pasu ni Tuhan dirampel. Ndang ringkot pasu-pasu ni Tuhan dikoleksi. Berkat Tuhan harus senantiasa tiap saat kita butuhkan, supaya kita ketergantungan kepada Tuhan, kepada berkatna. Molo nunga didokkon, pasu-pasu Tuhan Debata ma ho nuaeng, sogot, ro di saleleng-lelengna. Ndang ringkot be hita marminggu be. Nga tajalo sude di saleleng-lelengna. Ndang ringkot be hita partangiangan. Karena apa? Oh, sudah diberkati kok. Tapi kita rindu itu. Itu sebenarnya. Nanti. Ini. Jadi ketergantungan. Dan itu yang membedakan yang dinamakan dewasa. Molo dewasa di pardagingon amang inang, aha ma salah satu ukuran paling akurat dewasa seseorang? Bisa mandiri. Bisa jauh dari orang tua. Coba dibuka ChatGPT nanti. Kalau dikatakan dewasa seseorang adalah bisa jauh dari orang tua, tidak tergantung. Ya. Nang pe au sahat tu SMA, modom do au dohot oma. Ai sian Pudan do au. Jadi modom dope au, so ma ho modom amang inna. Jadi modom anggo nuaeng, ndang na binoto be. Ya. Jadi kita pelan-pelan mandiri. Ah, sudahlah, Mam, aku sudah mahasiswa, masa saya tidur sama mama lagi, ninna do. Oh, udahlah, udahlah, Mang, ya, inna. Itu saking sayangnya kepada kita. Dan kita tidak risih itu. Tapi itu salah satu ukuran yang akurat dikatakan seseorang itu masih level anak-anak kalau dia tidak bisa mandiri. Sebalikna do partondion on. Aha ma i? Justru dewasa di partondion, dia ketergantungan dengan Tuhan. Beda. Jadi molo adong mandokkon santabi, ai pagodangku dibaen ho ulaon ni Tuhan i, dok na metmet, itangiangkon ho tu ibana, inna. Sala do i. Ente, adong do donganku songon i, itangiangkon sude dohot hutingna, ya, dohot pinarlobuna. Alai taringot au tingki di Barus. Isi Parbarus do Simataniari. Itu manjat gunung, ini istri saya, inang pendeta, diberangkatkan itu jam 6 pagi, sahat ma annon jam 7 malam. Itu naik dan turun punggung gunung. Makana godang do di huta-huta, Pandita. Karena sai hudok do angka ni on, angka capen-capen on hudokkon, tempathon hamu ma i Ephorus nami tu pospel-pospel ningku. Ai nuaeng on zona nyaman ni halak on mansai timbo do ningku. Ya. Wah, sekarang ini zona nyaman sangat tinggi. Tempatkan itu di kampung sana, di pospel, sai mandiri disi. Sai dihangoluhon na martuhan i, dohot na marhuria i, saya bilang gitu. Dan itu pospel mungkin salah satu yang terbanyak itu adalah di distrik kita. Maka termasuk distrik kita yang berprestasi di antara 32 ini. Ya. Jadi, borhat jam 6, sahat jam 7 malam, itu besoknya, sesudah pulang gereja, adong ma sahalak ina. "Amang, jangan terus pulang ya, ke rumah dulu, ada yang amang doakan," ninna. Ana marsahit ma ra boru manang anak ni inang on, ninna rohangku. Sederhana do ngoluna. "Boleh, Nang, ro pe au," ninna, "Nang, da, habis gereja, habis konsistori, minum kopi, stokki jo amang inang da. Do, dongani pe amang," ninna. Sahat di jabu i, ndang apala dao sian gereja i. Dung marnonang stokkin, "Aha ma huroha inang maringkot? Adong sitangiangkononku amang." "I ma amang. Adong sitangiangkonon ni amang." "Anak ni inang do?" "Daong. Beta ma," ninna. Itogihon ma au tu pudi-pudi. Aha do maksud ni inang on da tu pudi-pudi? Hape ternyata manangiangkon pinahanlobuna lagi hamil. Aha do bahasa Batak ni hamil? Molo binatang. Hah? Denggan pamatang. Iya, Mang. Yang mana yang mau didoakan? Ini, Amang. Tangiangkon ma jo amang on. Lagi, aha do, adong do istilah ni, lupa au. Alai denggan ma pamatangna ningon ma. Hah? Ah, manang na i ma amang i. Ah, iya. Ai santabi da, so tung i rupamu, ya, do paresan. Jadi, songon na maralo tu rohangku, na rohangku. Masa tangiangkononku, na rohangku. Aha ma tangiangkononku tu, songon na agak sedikit diboto inanta i do agak jengkel otik. Aha ma huroha naeng tangiangkononku ro inang, asa godang anakna. Bah. Oh, gabe on mangatur Tuhan i, na rohangku. Tapi yang paling menyentuh hati, amang inang, kalau dia sehat, amang, dan melahirkan pinahanlobu saya ini, amang, berapa pun anaknya, akan saya berikan sesudah besar nanti dua ke gereja. Iboto hamu do anakna piga? Pitu. Berarti berhasil do tangiangki, na rohangku. Tujuh. Ai au banding-bandingkon do amang pengalamanku so pandita. Molo didok au agak-agak sedikit, aku agak-agak losok do au otik tu marruna badia, tu na marsahit. Apalagi na hutanda jala huhaholongi na marsahit i. Ai somalna, molo sai marruna badia ndang lewat minggu i mate do amang i. Makana losok do so tung mate, ninna rohangku do. Jadi, i do didok dongan, talapi ma pandita barita, ai mate do i annon ninna. Jadi, saya mengatakan itu. Ai husungkun do, andorang so aha. Marnonang do sitongkin. Amang. So aha sahitmu amang, sonon, sonon. Molo boi dope mangkatai. Boha, piga persen do lomo roham manopot Tuhan i? Piga persen lomo roham di tano on? Saya tanya. Bahkan na reha i, tingki hami di Jakarta ini nang pendeta. Saya tanya, ala parningotan di na monding. Ise ma na lomo rohana nuaeng borhat ningku. Hape songon na gaib do sebenarna i. Sungkun-sungkun i, adong martudu. Boru H, ujungna G. Serius do inang ningku. Serius amang. Aha alasanmu ingkon mate? Oh, ingkon boi do talusi. Sebalikna, nuaeng hita, aha ma alasanta ingkon mangolu nuaeng? Oh, harus tahu sebenarnya, asa boi hita bahagia, punya visi. Aha alasanta mangolu? Itu Psalmen 118 mencatat itu, ayat 17. Ya, coba jaha hamu di jabu. Aha alasanta mate? Husungkun, aha ma alasanmu ingkon mate huroha inang? Nga simpan sude ianakhonku. Binsan sehat au. Pendek cerita, jujur do inang. Sian nasa roham do i, bahkan huingot, sian nasa tondim do i, sian nasa tondingku do, sian nasa rohangku. Aga Tuhan rohangku. Ya, martangiang ma au. Ndang apala persis hudok asa mate ibana, daong. Salah au. Alai asi ma roham Tuhan, Ho do parbinoto roha na sogot pe. Ho do mamboto i Tuhan. Alani molo tung dipangido inanami on pe nuaeng ingkon manopot ho, saguru lomo ni roham ma. Patupa ma i. Lomo ma roham disi, molo lomo roham, molo daong, sai saut ma na nidokmu lomo ni roham. Ari Kamis nai mate. Ndang huboto adong hamu na songon i. Adong sitangiangkonon minggu on? Bah, mana tahu, masa mengatakan itu? Ya. Eh? Mana tahu, ya, saya serius. Sian on, sian Korama adong? Bah. Ah, ini sekarang. Iya, benar. Molo sian ias ni rohanta do mangido i, jala sian ias ni roha ni parjamita i manangiangkon, kenapa tidak? Hadir do Tuhan i nuaeng. Mana tahu adong nga simpan sude. Manang sebalikna, nga bosan mangida inanta hami, hami na. Maaf, saya mengatakan itu. Alai hurang pas do tong na parpudi on alasan ate. Anggo nangkin simpan sude, sehat dope. Daripada dia nanti menjadi beban kepada anak-anaknya. Itu terutama. Ya, Inang? Ya, udah pun. Ya, jadi ini luar biasa. Pitu, dua diberikan ke gereja. Sesudah besar, dung martimbang sekitar 15 kilo, diserahkan ke gereja. Adong hamu na songon i? Balu. Na hudok santabi, maaf. Ya, sedangkan godang do hamoraon na maol mangalean. On, holan i do dohononku bereng, sian i do pansarianna dohot sian Saba. Dia memberikan dua dari tujuh. Ditelepon dope, "Amang." Dung borhat, dung mulak do hami tong beberapa bulan. "Amang, lahir be pitu," inna. "Bah, pitu. Ah, huroha pitu, Inang," ningku, "lahir." Na tangiangkon ni amang na reha i, amang, ya Allah, ningku. Ya, dua. Akan saya serahkan, Amang, dua ke gereja. Amin. Itu luar biasa. Ndang adong hurasa na paling bahagia inanta na songon i. Nga mabalu. Adong na songon i, angka na mabalu godang mardangkai do rohana sipata. Ya, maaf saya mengatakan. Ya, ini tulus rohana, tangiangkon. Jadi, hudok kembali saya mengatakan ini berkat Tuhan. Dihaporseai ibana dan ketergantungan kepada Tuhan. Na parpudi sahali hian ma dohononta, aha ma pasupasu ni Debata na gumodang na umbalga di hita. Adong boi mangalusi sian inang parari Kamis nangkin? Ndang adong na umbalga berkat Tuhan, termasuk mujizat terbesar, ndang menyeberangi Tiberau, Laut Merah, ndang mangolu si Lasarus, daong, ndang na 10 penyakit kusta boi disembuhkan Tuhan Yesus. Yang paling besar mujizat berkat Tuhan. Jala i do di HKBP mewarnai teologinta nuaeng sahat tu ro di salelenglelengna adalah hasesaan ni dosanta. Keselamatan yang diberikan Tuhan itu berkat Tuhan yang paling besar. I ma tahasiholi. Itulah yang kita rindukan dan itu yang menjadi motivasi, inspirasi, mangalehon semangat di hita na mangolu on, tetap semangat dan tetap Tuhan memberkati kita. Amin. Terima kasih Tuhan untuk berkat-Mu, untuk firman-Mu. Berkati jemaat-Mu Tangerang Kota beserta hamba-hamba-Mu parhalado beserta full time. Semoga kami, Tuhan, senantiasa ketergantungan kepada berkat Tuhan, sebagaimana Imam Harun yang Tuhan perintahkan harus memberikan berkat-Mu kepada bangsa itu sebagai jaminan bagaimana mereka bersukacita di tanah Kanaan kelak. Songon i ma nang hami nian, Tuhan. Berkat Tuhan bukan salah satu, tapi satu-satunya yang membuat kami bahagia, tenang, nyaman dalam kehidupan ini. Berkat Tuhan membuat kami sanggup untuk survive dalam beberapa kesulitan, persoalan dalam hidup kami, pergumulan, bahkan penyakit, bahkan kematian. Pasu-pasumi do mambahen hami margogo. Pasu-pasumi do mambahen hami tetap semangat na mangolu on. Pasu-pasumi do mambahen hami berpengharapan tu jolo. Berikan itu untuk gereja-Mu Tangerang Kota ini. Berikan itu untuk keluarga demi keluarga, untuk naposom semua sintua, parhalado full time, untuk anak-anak sekolah minggu, untuk remaja naposo bulung, untuk para perantau di tempat ini. Asa pos rohanami mardonganhon pasu-pasumi ma hami mangolu dohot mangula di dalam Tuhan Yesus Kristus. Berkati orang-orang bergumul saat ini. Berikan jalan solusi yang terbaik. Berkati orang-orang sakit, terutama jemaat-Mu atau para hamba-Mu. Biarlah Tuhan yang menjamah sakitnya dan menyembuhkan pada waktunya. Tetapi lebih daripada itu, berikan kepada kami iman yang kuat, supaya kami senantiasa mampu menyikapi kehidupan ini. Bukan hanya mendambakan berkat-berkat Tuhan, kesehatan, kemakmuran, tetapi kami sanggup bahwa penyertaan Tuhan, berkat Tuhan lebih besar daripada tantangan, bahkan pergumulan, bahkan kesejahteraan yang kami miliki saat ini. Mauliate ma di Ho Tuhan. Berkati firman-Mu. Berkati semua kami yang hadir dan akan meninggalkan tempat ibadah ini dan akan kembali kepada aktivitas kami atau ke rumah kami masing-masing. Kiranya kami meyakini bahwa berkat-Mu yang sanggup menolong kami, memberikan kepada kami sukacita selama kami hidup di dunia ini. Berkati yang berulang tahun, Tuhan, semoga mereka merasakan berkat-berkat Tuhan selama hidupnya dan selalu mau mengevaluasi apakah bagaimana mereka di bertambahnya umurnya merasakan kedekatan dengan Tuhan. Berkati orang-orang yang mengalami duka cita karena Tuhan memanggil keluarga, salah satu dari keluarga. Berikan penghiburan kepada mereka, berikan kekuatan kepada keluarga, agar senantiasa mereka sanggup merasakan berkat Tuhan di balik duka yang mereka alami. Dalam Yesus Kristus kami mengucap syukur, jadilah kehendak-Mu. Amin. Kita mengumpulkan persembahan dan bernyanyi. Betapa banyak berkat-Mu Kau berikan. untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Pulanglah dengan damai sejahtera dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin.